Bonswar bann fans Lotover, bann ki pankor gout Lotover, bann sa ki'nn deza gagn Lotover, bonswar lafami. Zordi mardi 4 fevriye, se premie tiraz mwa fevriye. Mo rapel zot ki Big Win 1 milion roupi minimum pou gagne si ou ena set bon nimero lor 28 lor ou tiket. Masinn tiraz ek tout lekip pare. Ala nou ale, nou large, 3, 2, 1, se parti! Bann ofisie GRA, Police des Jeux ek bann ofisiel Lottotech siperviz tiraz kom dabitid. Sinon, mo rapel zot ki si personn pena set bon nimero, Big Win partaze ant tou bann sa ki'nn resi gagn sis bon nimero. Premie boul pe vini, bann boul pe melanze. Nou pe atann nou premie boul pre pou sorti. Nou dekouver li ansam. Ala li vini, li monte, boul la desann, se nimero 21. Vandredi dernie, Lotover finn fer 18 gagnan, sis bon nimero ki finn gagn plis ki 72 000 roupi sakenn, ki ou dir zoli pa zoli. Deziem nimero, deziem boul, se nimero 15. Anou dir enn gran bravo a nou 16 detayan atraver Moris ki finn vann tiket vandredi dernie. Trwaziem boul vini, se nimero 23. Ou kone, personn pankor kas piso depi koumansman lane. Mazinn enn kout si se ou premie gagnan Lotover 2025. Nou katriem boul pe monte, nou dekouver li ansam, se nimero 16. Depi koumansman sa lane la, 173 fami inn refer net avek Big Win Lotover. Tamam net. Sinkiem boul, medam e mesie, se nimero 20. De dernie boul pou klotir tiraz zordi ek determinn gagnan Big Win seswar. Siziem boul, se nimero 2. Bann ki deza ena sis bon nimero, krwaz sek, kapav Big Win pou tousel. Set bon nimero lor 28, ou pran li, ou ale. Setiem boul, se nimero 5. Ala toule set nimero tiraz lor lekran. Rezilta tiraz mardi 4 fevriye an ord asandan. Nimero 2, nimero 5, nimero 15, nimero 16, nimero 20, nimero 21 ek nimero 23. Lotover so Big Win peye bankerr sek fer ankor 11 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 107 915 roupi. Lotover fer zot refer net. Prosin randevou avek Big Win peye bankerr sek, sa vandredi 7 fevriye la. Enn ti rapel, kan ou zwe ou Lotover, opte pou tiraz miltip pou pa rat okenn tiraz. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.